Mae hwn yn ganllaw i gyflogwr ar gwblhau'r broses o asesu cyflogwr. Os yw aelod o'ch sefydliad wedi gwneud cais i gofrestru drwy'r llwybr asesiad cyflogwr, bydd angen i chi gwblhau'r cais asesiad cyflogwr ar-lein cyn y gallant gofrestru. Sylwch mai dim ond rheolwr cofrestredig sydd ar ôl asesydd cymhwyster bydd yn gallu cwblhau'r ceisiadau hyn. Bydd ceisiadau asesiad cyflogwr sydd heb eu cwblhau yn ymddangos o dan ceisiadau am gymeradwyaeth, a bydd ganddynt fath o'r dystiad o cadarnhau cymhwysedd. Os hoffech weld y cais cysylltiedig yn llawn, cliciwch ar Gweld ffurflen cais. Y tu mewn i gofnod asesiad y cyflogwr, mae dolen cymorth, sy'n rhoi eglurhad ar y gofynion a'r meini prawf i ymgeisydd ddefnyddio'r llwybr asesu cyflogwr. Yn gyntaf, bydd angen i chi ymgyfarwyddo ar wybodaeth ar y dudalen gymorth hon. Darllenwch drwy'r meysydd a restrir, a mae'n rhaid i weithwyr gofal ei deall mwyn defnyddio llwybr asesu cyflogwr. Os ydych yn hyderus bod gan yr ymgeisydd y dealltwriaeth briodol i gofrestru trwy'r llwybr asesu cyflogwr, cliciwch ar Cadarnhau y gall wneud cais. Gallwch hefyd gynnwys rhagor y wybodaeth yma os dymunwch. Yn olaf, cliciwch Cyflwyno i gwblhau'r cais asesiad cyflogwr.